¿Otra vez con el computador o el televisor dañado? Basta de preocuparse por arreglarlo. La Casa de la Reparación en Honda le brinda el servicio técnico especializado en computadores, portátiles y televisores de todas las marcas. Su personal confiable y capacitado, con más de 15 años de experiencia, le garantizan dejar sus equipos como nuevos. No lo piense más y acérquese a la Casa de la Reparación, ubicada en la calle 10, número 2642, Barrio El Reposo, en Honda. Contacto y domicilios al 310-281-5783.